Mikkangni chasongo sangetming makkri ripeng dake rorikrongachim. Uamang dukni sukni salrangoba dakchakgrike re·grik dogrikrongachim. Indake salsao ripengtang Sangwetko migital cha·china gita okamataha. O ripeng Sengwet, na·a chingni nokchina migital cha·na gita re·angbone. Anga name song·e rite donsogen, na·a jikderangko rimemina re·angbo. Anga nokko name tarie song·e rite donsona gita. Indakode na·song nokchi rona re·angaigen, indiba na·a noko dongsobo. Sa basakoba re·angaigen ne ripeng. Na ripeng Sengwet a, bachinaba re·angenga mingma. Aratanasa biljojole ruramengaba anga a. O, indakesa ripeng. Miksonga sal chu·sokahan uamang makkrini nokchina migital cha·na gita re·angaha. Ripengtang makkrini nokonaba raman chel·bebeadia mo buri? Chel·awe, bini nokonade basakon sokgnok. Apal migitalko bia bang·e song·sonambeba an·ching na·a. Bang·bee song·sonamingona we, apal migitalko, da·o migital man·gnokba, ina agane tomnaba bia. Indake uamang jikderangko rime makkrini nokona re·batokaha. O, na·song sokbajok. O, seng·gnangan sokbadia. Na·song echa mai bajirangoniha re·bajokming ia? Chinga echa 8 baji, 9 baji dakarango re·chakatba. O, namaijokba ia, seng·gnang sokbani gimin. Na·songde mi okki ong·gnok. Angade song·e rite donmanahajok na·songni i·bako ma·sioen. De, cha·e rimbojok, mi okkignok na·songde. Makkri ripengtangna wak matchu doke, chu mi on·e cha·at ringataha. Salgni walgni cha·a ringani ja·mano Sengwet noktangchi re·pilna chanchiaha. Indiba re·angna skang ua ripengtangko an·tangchi basakoba migital cha·aiskachina aganaha. O ripeng makkri, na·aba chingni nokchina basakoba migital cha·na re·angskabone. Am, re·angskanaoba, basakoba jokjoko re·angaignok, indiba ia bilside angade re·angna man·jagnokane. Mikkang bilsi angade re·angskaignok. Am, ong·aigenba. Chingade re·skagnok ne ripeng. Am, na·song anga bilsam tarie on·etane, nang walaengjok. Bilsam tarietna nangja ripeng, chingon bilsam dongaba, na·a nirikaibo chingni ching·itako. Angon bilsam donga. Aiao, bilsongode bilsam dongbebeade. Mai dake dongjok ia ga·sujokde, aiao. Walnamne ripeng. Mai dake ripengde wa·al kabite re·na man·a. Indake chanchie ua dongrikaiaha. Manchia sal sokon makkriba an·tangni jik dedrangko rimbite ripengtang Seng·watni nokchi re·angskaaha. Seng·watni nokchinaba chel·ama, ha bura? Ue, chel·awe. Chel·oba da·on sokaigenba. Seng·gnangan sokbaijok ia ripengba. Pring walni re·baesa sokare na·songonaba. O, indakesa. Na·song da·ode mi cha·cheng rimaibojok, mi bi·dake song·manahajok angaba. Cha·e cha·e rimaibojok. Seng·watba an·tang ripengtangna wak matchu doke, mi song·e chu cheke on·suaha. Uamang salgnina kingking cha·a ringaha. Cha·jok ringjok ripeng, chingaba da·ode noktangchi re·skanahane. Atcha, indakde re·angaibo ripeng. Bilsam so·e re·angbone ripeng, walangengaha. Wa·al nangjawa ripeng, angon wa·al donga. Adita re·angon andalahani gimin ramako nikjaengachim. Uni gimin makkri ramao saniba mi song·e cha·ani warkiko ra·e, ripengtang Seng·watni daka gita an·tang ki·sangko kabite, ki·sangtangko gongget gongget dake re·angaha. Dikdiksa re·angon ki·sango wa·al kamako chakna man·jajok. Indimangba sakgnako chakchiken re·angdrakuengachim. Indiba chibima damsako batsotna nanggipaona sokoa. chaako amchakja·ae chio asongchimaha. Aia, ki·sangan gitchak gnok be angni ki·sangde. Chesh! Man·abe anga indi dakmanjokre. Aia, ki·sangan gitchak kingking dakgnok. Uniko walgimiksako chakchike gapsi mikusi dakaha. Aro ua jeni teni nokona sokkiaha. Ja·mano ki·sangtangko nioa, ki·sangde kamrepan bon·jok. Indakesa da·alona kingking makkrirangni ki·sang wa·al kamani gita gitchake donga. An·tangni bilni nalsachiko dakdraode duk man·a. Golpoba ianon bon·aha.